Знав знакаміти, магутний дезертаулівий бавельський цмок і ягоний сябар, майстер пательний Баутрамій Барталіні, гербу «Зеленая петрушка» запрошають вас поглядеть незвичайні пригоди під назвою «Експедиція професора Губки. Частка 10. По слідам Великої Раки». Наші вандровники вирятували жихаров Настурки від пораження, яке погрожало їм з боку тирана Дурніли ди Дажджавіков. Однак треба протягувати подорожжя. У великій бібліотеці сенатора Стубрука професор шукає сліди дороги у таємничу країну Малпінов. Я знайшов. Я знайшов. Я відкрив. Що здарилося? Я розкрив таємницю переселення Малпінов. Зверніться, ось що я знайшов у старій книжці. Побачте. Ось так тепер пливе Великая Рака. Але давній яна плила през середину гэтай равніни, яка і ёсць країною Малпінов. Баутрамей, прочніся врешті. Вельмі цікаво. У тыя часы тут раслі бананавыя пальмы, плады якіх былі галоўнай ежай гэтых звяроў. Калі рака паплыла іншым рэчышчам, прыгожая краіна пераўтварылася ў пустыню, дзе нават перац не расце. І бедные малпіны мусяць шукаць ежу ў іншых месцах. Менавіта. А ў сваіх падарожжах яны даходзяць аж да Кракастану. Але на гэта ёсць рада. Якая? Кажы. Выкапаць меліярацыйны канал. Вось гэткім чынам. Дякуючи гэтаму раслінность ажыве, і малпіны вернуцца ў свае любыя бананавыя гаі. Мы зробім гэта. Толькі як? Я не ўмею думаць галодны. Я прийшов з просьбою від найвеликшого дажджевіка і Дурнілы. Нам страшно нудно. Ми хочемо працювати. У мене ідея. Гэта ж спеціалісти у мокрій праці. Давайте возьмем їх будувати канал. Мокрая праця. Видатна. Спотребяться так само нейкі екскаватори. Ёсць. Динозаури Руфінуса выдатна заменяць машыны, і жыхары Настуркі дапамогуць. Мы збудуем вялікі канал. Я напішу Руфінусу.
Якія вісті? Які новини? Отрималося. Ми ніби будемо працювати на будовлі нікого там каналу. А при нагоді візьмемо мої руки. Тишей. До праці. Грузіть скринки. Усі працюють. Що ти там робиш? Нічого. Я кола провіряв. Гэтыя бочкі з вадой, гэтыя з віном, а яшчэ трэба змясціць малако. А цяпер тачкі. Чарцяжы я вазьму з сабою. Можна грузіць. Готово. Всё готово. Усё готово. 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 Дякую вам, вялікі. Слухайте, ми вырушым завтра третій раніцей. А цяпер усім спаць. Треба адпачыць. Пераклад Юля Костіна. Чытаў Александр Леонович.